Welcome to Mirror True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, Amu Bingo Ewu Nteje has finally come to the end of his road. The end, patapata. Ewu Nteje is now a content creator, full-time content creator. They want to start from where they stop. Na the dancing own come remain now. But shame never let them come do am because they don't know the reactions of people. They've come outside again o. Full-time content creator na they be now. Because Yul Edochie ó ti finish for Nollywood industry. Remember, before Lizzy Gold came into the life of Yoyoyo, nobody was giving him job. Nobody was calling him anymore. Wetin they wan use am do? If they take am come put for their movie, that movie no dey get view. So everybody started rejecting him. It was even his own father, Pete. It was even the father of Ewu Nteje that was now calling some directors and some producers that they should please help his son, because the load was all on him. If he want 20 naira, go come meet papa. If he want 10 naira, go come meet papa. Anything wey he want, na so he dey drag that old man. The old man come see the way the thing be. Na the old man come use the own hand come take dey call some producers and some directors in the industry that they should please help his son, make dem dey give am role. So that was the few time wey he even come dey see small small film dey act. But later, people that took him, they found out that any movie that they put Ewu Nteje, they will see that that movie no dey get view. So a lot of them started rejecting him. He was totally down. End of the road. That was Yoyoyo for you. He was totally end of the road. Before Lizzy Gold decided to give him that fame again and rise him up. So while Lizzy Gold was busy trying everything to lift him up, my people, now they go kpai Lizzy Gold papa. They go pass their spiritual power. The man don dey sick since then o, e dey okay, e dey fine, nothing do am. Automatically, when Lizzy Gold go involve herself with people wey you no suppose near, the man life come cut for him hand. Anyway, may his soul rest in peace. God know best. Now, Lizzy Gold, it seems like the woman don learn her lesson. Say, there are certain people wey curse dey their body when you no need to near. You know, we've been saying it that this man dey carry abomination follow body. Anybody supporting them, anybody in favor of them, anybody that go close, have anything to do with them, that person will be cursed. Unless that person dey do cleansing for himself once in a while. And e have to be a strong spiritual cleansing. Because anything that have to do with the ancestors is no go area. Lizzy Gold have finally learned a lesson that this man no be person wey you need to near, talk less of to help am. Lizzy Gold have totally cut off. Lizzy Gold new project, you no do anyone. The woman don cut off this man. If you see any film wey Lizzy Gold and Yoyo act now, you know say na old film. It was the old film wey they act before. Now you go see for social media. But say they act new film now. You see this 2026, Lizzy Gold don cut am off, rejected him. The woman find out that this is not somebody you even need to involve yourself with. Now that Lizzy Gold understand the reason why a lot of people gave him space. Just look at those hefty, hefty Igbo men that were close to Yoyoyo before Juju Ekwensu came into the picture. They all ran away because they don't play with abomination. You don't play with it. If you go meet person wey get abomination, person wey you no suppose help, you go help am. The consequences is even worse. Because that person be like when they say person wey juju kpai, they go tell you say don't touch their property. You know say some people go say nothing dey happen. Hey, the for where that man own for stop, their own go continue for there. It's the same thing that applies to somebody wey abomination don chop am finish. Because as these two people dey here, Ewu Nteje and Ewu Umoji. As dem dey here so, the abomination wey don chop dem no be small. Lizzy Gold finally washed off her hands, say, "God forbid, I reject you, I reject you." Lizzy Gold don finally wash her hand. Dem say Lizzy Gold say, "I reject Ewu Nteje, I reject Ewu Umoji, I reject Ewu Nteje, I reject Ewu Umoji," from her head. Say e reject them. Some people even went as far as telling Lizzy Gold say, "Go clean yourself o. Go wash all those abomination comot for body." Una don see the reason why people dey run from them. Una don see the reason why people dey reject them. Because anybody that is cursed is cursed. There is nothing you can do. See am say e papa wey e be say e dey give am small small space, because that man sef know say anybody that drag this man close to body na problem. The curse is already on his head. That's why you see now Lizzy Gold wey say e wan still help am, dem wan blend am. The man don start. Lizzy Gold was trying to do everything to bring this man back to spotlight. You see as only one use the hand take scatter everything. E no even wait make e first blow. E no even wait make e first become somebody. Dem use juju everything take call am back. This man run kitikiti back to. My lovely fans, before I continue, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please, if you're watching my video and you've not subscribed, subscription is free. Subscribe to my YouTube channel, thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers of Mero True Life Story, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. So, my lovely fans, this one dem dey call things dey happen. So, as Lizzy Gold try her best, do everything for this man, this man went back to square one. This man go start, Ewu Nteje go start from square one. That is to tell you say the curse upon him, no matter how you try to upgrade him, he will surely go back to square one. Now he's now a content creator. Content creator. I think I tell una say, when I tell una say dem wan start again, go and check my video. You know say if I dey give una details, una go say I too talk. Shey I tell una say from henceforth make una dey watch, dem wan start again. The game have just started. Dem don come back again to the social media because Ewu Nteje, nobody can help him, nobody can save him, nobody can deliver him. Anybody that try to help him, he go see something for body. And for him, no matter how high you lift him, he must surely fall down back to square one. Imagine going back to Abuja, all to start all over from square one again. Start doing content on social media, doing content on Facebook. That is what he has started now. Nobody is calling him. Nobody is giving him job. This man no get job, jobless. Yo, yo, yo is jobless. He no get job, he no get anything wey e dey do now. Matured man and matured woman, two of them dey house. Man no dey work, woman no dey work. As you see Ewu Nteje and Ewu Umoji, two of them right now, they are content creator like us. Anything you see them post on their page, they are creating content o. If you want to read it and analyze it to any way you like, that is your business. Both of them are now content creator. What they do is create content. Yo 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 has become jobless. He no get job again. Nobody is calling him. Nobody is giving him job. The only person that wanted to upgrade him, which is Lizzy Gold, dem go kpai the poor girl papa. Remove am for road because Juju Ekwensu Ewu Umoji was jealous. She and her sister, they did what they did to Lizzy Gold father. My people, wonder shall never end o. Lizzy Gold don wash her hand totally comot for there. Wonder shall never end, my lovely fans. As you see Yo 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 now, no work. Lazy man and lazy woman. Two of them now na naki naki. Before you know now, Juju Ekwensu don carry belle, e don born another one. I laugh in Chinese. My people, leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you, inshallah.